ครับ เอาศรัทธา ตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพร้อมแล้วเนอะ ศรัทธายังเสียงดังเศร้าๆ อยู่ ก็จะประกอบพิธีทางศาสนาก็ได้ เอ้า ขออิติปิโสสักรอบก่อนเนอะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. คาถาเนี่ยคือคนเงียบนะ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบเพียบพร้อม ครูบาอาจารย์เนื้อนาบุญทุกรูปทุกองค์ได้เมตตา คืนสู่อาสนะอาสน์เป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีทางศาสนา กราบถวายความเคารพในเมตตาบารมีของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง กราบถวายความเคารพในเมตตาหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน วัดม่อนจอมพอ ลำดับต่อไปจะได้เริ่มประกอบพิธีตางศาสนาเป็นลำดับไป ครับ ในนามครูบาอาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณและคณะศรัทธา วัดโสภณารามห้วยงูใน ขอกราบในเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ ได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัย กราบในเมตตาหลวงพ่อครับ ได้ครับ ได้ครับผม ครับ ครับผม ครับ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้โปรดอยู่ในความสงบเน้อ น้อมจิตน้อมใจ เข้ามาสู่ในพิธีแห่งนี้ หลวงพ่อใหญ่จะได้จุดเทียน จุดธูปนะ เพื่อเป็นการปูชาคุณของพระรัตนตรัยเจ้า ประนมมือขึ้นเน้อ ศรัทธาญาติโยม สงบ สำรวมกายวาจาใจ อาจจะเป็นบุญใหญ่ของเฮา กราบในเมตตาของหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปจุดเทียนสัตพันธ์ ขอกราบในเมตตาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทิน ม่อนจอมพอ ได้เมตตาจุดเล่มที่หนึ่งครับ กราบในเมตตาของหลวงพ่อใหญ่ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เมตตาจุดในเล่มที่สองครับ ลมมันแฮงเนอะ แต่ยังไม่แล้วกัน ไส้เตียนมันน้อย ต้องเอาไส้เตียนใหญ่ๆ ไส้เตียนมันน้อย เอา หาวิธี เอาอย่างบังไว้ก่อนนะ ตอนที่หลวงปู่ชุดท่านลงมาหาบัง โอเค นะครับ ขอคนส่งเตียนขยับไปทางปูนหน่อยครับ คน รูปที่สาม ขอกราบในเมตตาท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผอ.คลื่นสีขาว ได้เมตตาเป็นตัวแทนครอบครัวคลื่นสีขาว ท่านพระครูศรีรัตนคุณนะ ได้ลูกกันสองตนเนี่ย ไปทั้งสองนะ เอาตุ๊หลวงก่อน ตุ๊หลวงตัวใหญ่ ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจุดนะ ต่อไปก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมเนอะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทน ถ้าวันนี้พอไปทางใดก็มีแต่ผู้มีเกียรติทั้งหมด อยากจะเชิญทุกคน แต่เวลามันบ่พอเนาะ ฉะนั้นก็ขอรวบรัดตัดตอนมาเป็นตัวแทนศรัทธาพี่น้องในการที่จะจุดเทียนสัตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ ศรัทธาญาติโยมท่านแรก เรียนเชิญท่าน สท.ปรีชา อินทปัญญาเนอะ เข้ามาเลยเนอะท่าน สท. ฮะ คนนั้นเหรอ อ๋อ อยู่หั่นนะ โอ้ ได้หลายตำแหน่งนี่นะ เรียนเชิญป้อหลวงจำปา ท่านป้อหลวงจำปา อบกระโทกเนาะ เรียนเชิญป้อหลวง เรียนเชิญคุณปรัชญา ปันดอนตอง ปันเนาะ ปันดอนตอง และสุดท้ายเรียนเชิญโยมแม่จงดี เชื้อกันทา ในนามกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์นะ ก็เป็นสายบุญเป็นตัวแทนของพี่น้องเมืองฝางเนอะ ครบแล้วเนาะ เอาละคุณโยม เรียนเชิญคุณโยมกนกพิษพร้อมกับโยมแม่จงดี เชื้อกันทา จุดที่บาตรน้ำมนต์นะ อีพ่อตะกี้ลวดประเคนขันศีลนะครับ คุณท่าน สท.ปรีชา จ้ะ มาจุดคู่เลย เออ เอา มา มา โอบายาชิเหรอ คุณโยมมาเนี่ย มาที่แม่จงดี เออ จุดที่บาตรน้ำมนต์นะ เทียนเส้นมนต์ จุดด้วยกันสองคน ต่อไป พระอาจารย์มัคคณายก พระอาจารย์ได้นำศรัทธาญาติโยมไหว้พระรับศีลต่อไป สอง สาม ต่อไปก็จะได้จุดดอกไม้ ไหว้พระรับศีล Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอา โอกาสต่อไปก็สมาทานศีลห้า Sādhu mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ bhaṇḍañcā vikkhitacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, narato varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamosuto, ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāsampannā sabbalokāvibhūsitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ iti ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappati sattasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Matiropadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho pajāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇī hitaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, aṭṭhiṃsu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ appādako hesi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassaṃ abhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi nānaviddhe byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā Kaṭhina kemise bhūte akālamaraṇena ca sabbasabba maraṇā mutto ca petvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ gāravo paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Saccaṃ devamanussānaṃ kakuttaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekā devi catupañca sakhā tiṇṇaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhammamuttamaṃ. Parāyaṇaṃ nicayaṃ samparāyaṇaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāpamādilaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasādanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāpariṭṭhitā puññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhā sītānaṃ so etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca āpathā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sāriputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Mātāpitādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Saṅghattayākabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayākabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā sabbe upaddave. Nakkhattayākabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭi jāyino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamanusse vātapati ādicco, rattimābhāti candimā sarato, khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Lokkhayāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ต่อไปก็จะได้สมาทานโอกาสเทวบุตรเทวดา Yo sakiccino bodhimūle māraṃ sasenaṃ mahājīvi, jayo sambodhimāgacchi va anantañāṇo, yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu sādhu ahaṃ vandāmi etarahi. Sabbavatthupucchupakaraṇavisesaṇaṃ varadakkhiṇeyyakāyadvāre vacīdvāre manodvāre, santi ca pamādena vā asanti ca pamādena vā, atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Suṇantu bhonto ye janā nāgā hito yamakā parā ca dharaṇī catuttha sirīmahabhidhānā āvassakā ca tividhā mātā pupphakārapuññaṃ vā katāna tasmā tumhe anumodamanā ฟัง lābhaṃ devatāñca yoccantā ketuṃ dharaṇī พืชผลตะไล อากาศกว้างโลกจักรวาล ภัยพัดลมแผ่นดินโก่ง ตัวทุกข์เล่าคงเสียเต้าดาวดวงนี้อยู่ในหน้าที่นั้นนับจุดแห่งธรรม สระสรีทั้งเสนาและวลี ตังกิริปะปะเตยะสุเรมะมวลมีทั้งกุมภัณฑ์กันตาปายังมเหสีไตรรามีอเวจีติราชเจ้ายมพิบาล จตุโลกทั้งสี่องค์การกับเจ้าเต้าราชองค์นี้นามารินจันทะสกามวัฏราเจยมาตั้งคงโสรสะแปดถึงผมมวลมาตลาดต่อเต้าเนวสัญญา เจิญมาพัฒนานุโมทนาลวดเป็นสักขีพยานแด่มูลศรัทธาเป็นจริง คนนำชื่อเห็นจะมีมาถวายแด่พระอินทร์เจ้าข้าว่าวันนี้หมายมูลศรัทธาเจ้าข้าอุปถัมภ์คณะศิษยานุศิษย์พระพรหมมงคล หลวงปู่ทองสิริมังคโล แม่จันทองกิ่วแก้ว คนเกิดคงกิ่วแก้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมพร ปิญญา หงส์สาธิ ธีทาวิโชค ทันตแพทย์พงษ์มาเพชรกิ่วแก้ว คุณน้ำเพชรกิ่วแก้ว คุณเกษราบุตรบัว เด็กชายพัชระกิ่วแก้ว เด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้ว คุณกัญญาคำปัน และพร้อมกับบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตจำกัด และบริษัท เสมารัฐทรานสปอร์ตจำกัด บริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัด พร้อมโดยคณะศรัทธาคลื่นสีขาวทุกท่านทุกคนได้ตั้งหน้าบำเพ็ญทานเที่ยงนาแก้ได้ดี กุศลบุญร้อยสีนี่นามีเหลือแล ขอพายแผ่ถึงพรหมโลกาอากาศเทวดา ถึงอินทร์พรหมจุดาวทั้งจตุโลกาบาลเจ้าทั้งสี่นางธรณีตรีพุทธามาตนจมูลเป็นอันมากเทวดาฮักษายังหอเงินสวัสดิ์พุทธศาสนา ตั้งราหูนพคาตตังอริยเมตไตรเจ้าตนองค์อาจตนที่จะเกิดมาผลมนุษย์ชาติเมื่อไปลุนขอส่วนบุญ จากข้าข้าทั้งเชื้อชาติญาติกาตังปริญญาสามิกาลูกเต้าตังครูบาอุปัชฌาย์เจ้าตนบุญหลายเจ็ดเส้นข้าคุณเป็นเก้าเก้าเส้นข้าคุณเป็นแดนแสนเส้นข้าคุณเป็นขนาดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่มีพื้นฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินทั้งสี่ตีนสองตีนและฝูงที่ห้าตีนบ่ได้ขอกุศลที่มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ได้สร้างไว้หื้อได้เสวยจุตนจุตัวสัตว์นั้นจุ่งจักมีแจ่มแจ้ดีหลี พุทโธโนธัมโมโนสังโฆโน พุทโธกะละโวธัมโมกะละโวสังโฆกะละโว อัมหะกัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ ยาวะสังวะตันตุโน อันดับต่อไปก็ว่ากล่าวนะโมสามจบ และจะได้กล่าวคำถวายสังฆทาน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho bhikkhusaṅgho imāni imāni bhattāni bhattāni saparivārāni saparivārāni paṭiggaṇhātu paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ dīgharattaṃ hitāya hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อ้าว ศรัทธาสาธุชนท่านเจ้าทั้งหลาย บัดนี้การเจริญพระพุทธมนต์จากครูบาอาจารย์พระมหาเถระ ที่ได้กราบนิมนต์มาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยบริบูรณ์ มัคนายกก็อาจารย์ได้สุมาครตานได้คดเค้นเป็นอันบัดนี้วัตถุไตรยทานทั้งหมด ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ จะได้ยกยื่นยอตาน ถวายแก่ครูบาอาจารย์ มีพระพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ถวายพระพุทธในนามของคณะศรัทธา ในนามของสมณศรัทธา ก็ขอได้กราบในเมตตาท่านพระครู พระครูศรีรัตนคุณ ได้ถวายพระพุทธ ลำดับต่อไปอาตมาจะขออนุญาตอ่านชื่อเรียงไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางท่านยังบ่มาถึงตอนเจ๊านี้เตื้อ เป็นเจ้าภาพถึงภาคเจ๊าและภาคบ่ายเนอะ ท่านแรกนะ เจ้าภาพสังฆทาน เรียนเชิญคุณโยมกนกพิชชัยนาพร้อมกับครอบครัว ถวายครูบาอาจารย์ประธานสงฆ์รูปที่หนึ่งเนอะ รูปที่สอง เรียนเชิญคุณโคบายากิ คุณจันทิพย์ อินทปัญญา เรียนเชิญคุณณัฐวุฒิ ศิลาพันธ์ คุณอาทิตยา วงศ์คำ เรียนเชิญคุณสุรกิจ ยศอาย พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณจิราพร ยัง เรียนเชิญคุณราวัณ สุคน พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณแม่ผิน ฤทธิ์แจ่ม พร้อมครอบครัว พายพังดึงกันเนอะ พังดึงกันเนอะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย เห็นไหม ตั้งใจถวายตานพร้อมกันก่อน ตั้งใจ เพราะว่าที่เปิ้นมาประเคนเป็นตัวแทนเฮาเนอะ พังตื้นจ้ะ เดี๋ยวจะเอาหื้อ เรียนเชิญคุณสมทรัพย์ คุณบัวผิน อินตา เรียนเชิญคุณกัลยา ดวงตา เรียนเชิญคุณสิริพร คุณธัญธร เหมวัฒกิจ เรียนเชิญผู้จัดการฟาร์มหมูห้วยหมูใน เรียนเชิญคุณแม่สุกันธา มณีขัด พร้อมครอบครัว ประเคนแล้วกลับไปนั่งที่เดิมได้เลยเนอะ อีแม่เนอะ ประเคนเลยเนอะ เพราะว่าอาจจะมาบ่พร้อมกัน ถ้ามันจะเมินเนาะ เรียนเชิญคุณชัดชัย สุนโย คุณจิราพร เด็กหญิงเปรมมิกา อินทปัญญา เรียนเชิญคุณสุนี สุรินทร์ พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณจรูนศิลป์ คุณฉลวย ขันคำ เรียนเชิญคุณแม่เสาคำ นามบุญ พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณแม่เสาคำ นามบุญ พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณวรรณสุทธิ สุนทรวงศ์ พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณสิริกร สิริกุลพิบูล พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณพิไลวรรณ สนธิยา พร้อมครอบครัว เรียนเชิญคุณปรัชญา คุณแสงเดือน ปันดอนตอง โฮงทานต๋อนนี้ก็ยังบ่ต้องพร่ำเปิดเน่อ ครูบาอาจ๋ารย์ยังบ่หื้อปอนกับเตื้อ พร่ำเปิดเตื้อ โฮงทานปิดไว้กำ ก็เดี๋ยวมันจะวุ่นวายเนาะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ขออนุญาตครับ ฮับศีลฮับปอนดีๆ ก่อยเปิดเน่อ เรียนเชิญคุณประภัสสร คุณเพชรรัตน์ ผู้ปรางทอง เรียนเชิญคุณแม่ทา จินการ เรียนเชิญคุณสมศรี มโนวร เรียนเชิญคุณพ่อสม คุณแม่บุญปัน ตาเหียง เรียนเชิญคุณนิคม คุณอารี คุณนิตยา งูงาม เรียนเชิญคุณพิราดา สงเชียงใต้ คุณไบรอัน มาเซล เบอร์เน็ต เรียนเชิญคุณแม่สุน แก้วเรือน เรียนเชิญคุณเกษริน อินคัด เรียนเชิญคุณดวงจันทร์ อินคัด เรียนเชิญคุณแม่อุ่นเรือน อินแก้ว เรียนเชิญคุณจันทรา กาทอง เรียนเชิญคุณสุเทพ คุณบัวจันทร์ ศักดิ์เร็ว เรียนเชิญคุณยุพิน เต็มไพร และครอบครัว ครับ ก็รับแล้ว เอางานหลวงมาตาม ศรัทธาบางเตื้อเปิ้นเป๋นสองสำรับเน่อ เข้ามาได้เลยเนาะ ถ้าตังในปุ้นครบแล้วเน่อ ตังนอกเมื่อตะกี้ก็ได้อยู่ พอตังหน้านี้ก็ยัง ครบก่อตังนอก เรียนเชิญคุณโยมกนกพิชัยนามาตรงเพศแห่งกรรม เรียนเชิญคุณโยมกนกพิชัยนานะ มาตางหน้าเพศ เรียนเชิญคุณโยมไปตางไหนหลวงพ่อใหญ่เลย ให้มาเลย เพราะว่าตางปุ้นเปิ้นมาบ่สะดวก บางทีเปิ้นบ่กล้าเข้ามาตางหน้าเนาะ เรียนเชิญคุณโยมนะ หลวงพ่อใหญ่เนอะ ไล่มาเลยเนอะคุณโยม เรียนเชิญท่าน สท. มาช่วยตางเพศจิต ถัดมาเลย ท่าน สท. มา คุณโยมกนกพิธีหลวงปู่ หลวงพ่อใหญ่ พ่อหลวงบ้าน เรียนเชิญพ่อหลวง พ่อหลวงบ้านเนี่ย ถวายที่ทางนั้น ทางพี่ฮะ ทางหน้าพี่ พ่อหลวงบ้าน เข้ามาลูก เข้ามา ได้เลย ได้เลย สาธุ นี่ฮะ สาธุ เรียบร้อย อ้าว ก็ขอบคุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพสังฆทาน ทั้งที่ได้มาประเคนถวายและบ่ได้มาประเคนถวายเนาะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ลำดับต่อไป ลำดับต่อไป หลวงพ่อสักหน่อยก่อน เป๋นมังคละ เป๋นมงคลเนาะ ศรัทธาเนาะ ก่อนที่ครูบาอาจารย์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา หื้อศีลหื้อปอนกับในเมตตาหลวงพ่อใหญ่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา หลังวัดเนี่ย และถวายความเคารพหลวงพ่อ ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน วัดพระธาตุจอมพอ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญพรญาติโยมที่มาร่วมงานในการวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ทุกๆ ท่านทุกสารทิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ชุดสีขาวที่ได้มาร่วมกัน ข้าพเจ้าพระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคล เพื่อแก่สถานที่ไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้สืบชะตาขึ้นปีใหม่ เพื่อแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ตอนบ่ายก็จะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โดยเจ้าภาพเดินทางมาจากเชียงใหม่ คณะลูกหลานญาติมิตร ก็จะได้ประกอบพิธีสองขั้นตอน ภาคเจ๊ารับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์ไปส่วนหนึ่ง และภาคบ่ายก็จะมีการวางศิลาฤกษ์เจดีย์ ญาติโยมจะหันว่าเจดีย์ถึงจะได้มีอยู่แล้ว จึงมาสร้างมาแปลงให้ใหม่ เพราะว่าเจดีย์อันเก่านั้น เปิ้นว่าบ่ใค่ถูกรูปแบบทรงเต้าใด ให้มันเข้ากับล้านนา ล้านนาจารีตประเพณีล้านนา จึงไปเอาแบบของพระเจดีย์จุลมณี ที่ประดิษฐานที่วัดเกตการามเชียงใหม่ มาเป็นแบบเนอะ มาเป็นแบบ และสร้างรูปแบบถูกเบ้า เพื่อช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์สืบสานอายุของพระพุทธศาสนา หรือการกุ่งรุ่งเรืองเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป ในวาระโอกาสขึ้นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 เราได้รับพรจากพระเจ้าพระสงฆ์สังฆะไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ทั้งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธา ญาติโยม ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งพี่น้องวัยรุ่นในทุกท่าน ได้อยู่ดีมีสุข มีโชคมีชัย คิดได้สมความมุ่งมาดความปรารถนา คือประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีกาล เหมือนกันทุกรูป ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ นิมนต์ให้พรเนาะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena Saṅghānāgamaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Niccaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Hitaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sādhu, anumodāmi. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. พิธีทำบุญเจริญพุทธมนต์ภาคเจ๊าจบไปทางนึ่ง แหลมทางนึ่งก็คือตอนบ่าย เดี๋ยวน้ำมนต์ไปแพ็คตี้ไอ้เนี่ย ศิลาฤกษ์ตี้ไม้มงคลนะ ไม้มงคลนิมนต์หลวงพ่อแพ็คน้ำมนต์ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พรมน้ำมนต์ เดี๋ยวนั่งตี้เก่ากั๋นเน่อ ครูบาอาจ๋ารย์ก็จะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ ช่วง ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ช่วงบ่ายนั้น เวลาเที่ยงเกิ่งนะญาติโยม ใส่ขันมา พิธีจะเริ่ม ขันมา เออ มา มา แล้วก็ศรัทธาก่อนจะลุกไปนั้น ดึงได้แล้วก็ขอเมตตาปุ๊บ เรื่องไหม โล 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 ยกเก้าอี้หันหน้าไปตามพระธาตุเด้อญาติโยม เก้าอี้ของใผของมันเด้อ ยกตรงนี้เลย เพราะว่าจะลำบากพนักงานประกาศ ขยับเก้าอี้ Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu, sādhu. เฮายังบ่ลาพระเตื้อ ถ้าเฮาลาพระ เฮาก็จะพากั๋นปิ๊กบ้านไปครับ ขอบคุณหลวงปู่ หลวงปู่วัดพระธาตุจอมทองเนี่ย เปิ้นถวายโรงทาน มีข้าวผัดของบุญเนาะ ข้าวผัดอเมริกันเนี่ย ข้าวผัดไข่เจียวครับ แล้วก็โรงทานของวัดน้ำไพร กับวัดพระบาทเนอะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณเนอะ ไปกินเนอะ ที่ใต้ก็โซนนั้น ไปกินกัน หลายๆ โรงทาน ทดสอบ สอบ ช่วงบ่ายนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาจักร ช่วงบ่ายนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ เวลาเตี้ยงเกิ่งนะครับ หนึ่ง พระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติ สอง หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทิน วัดพระธาตุม่อนจอมพอ สาม หลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง วัดพระบาทอุดม สี่ หลวงพ่อพระครูโอภาสปัญญาคม รองเจ้าคณะอำเภอเสมิง วัดดอกไผ่ ห้า หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยน้อย หก พระครูสถิตสารคุณ วัดหนองผาขาว เจ็ด หลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิต วัดปทุมมาวาส ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝาง แปด ท่านพระครูวิสิทธิ์ ปุญญาภรณ์ เจ้าคณะตำบลสันทราย วัดนันตาราม เก้า ท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์ วัดทรายมูลนะครับ จำนวนเก้ารูป เป็นตนเมตตาเจริญชัยมงคลคาถา ภาคบ่ายที่ในปะรำด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุเจดีย์นะครับ ศรัทธาเฮา เวลาเตี้ยงเกิ่งเนอะ จะเริ่มพิธี ตอนนี้ตังในปะรำนี้ก็นิมนต์ท่านเน วัดสีถ้อยได้ผ่อกอยนะครับ ปรับสถานที่ ได้หันหน้าไปตางองค์พระธาตุเจดีย์นะครับ ศรัทธาเฮาตี้นั่งในปะรำนี้นั่งสืบชะตา ก็ขอความเมตตาได้ยกย้ายเก้าอี้ ปรับเก้าอี้หันหน้าไปด้านทิศตี้องค์พระธาตุเจดีย์ พี่น้องศรัทธาวัดดับภัย ขอเจริญปอนได้มาฮับปอนเอาต้นเอาครัวมาตานในปะรำนี่เนอะ หลวงพ่อท่านพระครูโอภาสปัญญาคม เจ้าวาดวัดดับภัย รองเจ้าคณะอำเภอเสมิง หลวงพ่อได้มารอที่นี่ นิมนต์ท่านพระครูศรีรัตนคุณได้มาปันปอนเปิ้นนะครับ ศรัทธาวัดดับภัยมาตามต้นเนอะ ศรัทธาเฮาก็ ถ้าเปิ้นลุกไปแล้วเฮาก็ผ่อเก้าอี้เนาะ เจ้ยกันผ่อ เดี๋ยวตุ๊ลุงยองกับท่านมหาสมชาติได้เปลี่ยนกันในปะรำนี่เนาะ ตุ๊ลุงยองเข้าใจกินข้าวเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเปลี่ยนมหาสมชาติ ช่วงว่างนี้ให้มหาสมชาติได้ประคับประคองเวลานี้ไปก่อน ช่วงครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารเพล เวลาเตี้ยงเกิ่งเนอะ จะทำพิธี ศรัทธาญาติโยมยังบ่ต้องไปตางใดเตื้อเนอะ ได้สืบชะตาแล้วก็จะได้ร่วมกันประกอบพิธี ใผตี้บ่มีหลัก บ่มีไม้มงคลก็ไปปู๋จาตี้โต๊ะคณะกรรมการกองอำนวยการ ปู๋จาแล้วก็เอามาไว้ติดตั๋วเก่า กำเดียวจะได้เจิญเรียงแถวขึ้นไปปักไม้มงคล ถ้าเฮาปู๋จาแล้วก็เอาไว้ติดตั๋วหั้นเนอะ ภาคบ่ายนี้จะบ่มีการเจริญพุทธมนต์ละ เพราะว่าเฮาได้เจริญพุทธมนต์ภาคเจ๊าเป็นตี้เรียบร้อยแล้ว